Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المستشار مؤتمن. Нивай меслят къачузватӀа, ам эмин хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвай тир: من غشنا فليس منا. Чун ни алдатмишарзаватӀа, ни чаз хиянатвал ийизватӀа, ам чакай туш. Яни диндин суал гузваз хьайитӀани, чуьнуьхариз гьарам я илим. Дуьньядин са меслят къачузваз хьайитӀани, хийир гана кӀанзава, чуьнуьхармир, лагь. Яни ваз икӀ авуртӀа зиян жеда, акӀ ийимир а кӀвалах. Ва я ки атанва хабар кьуртӀа, флан руш чаз чи гададиз къачуз кӀанзава, ам гьихьтин хизан я, ам гьихьтин руш я, гьикӀ аватӀа гьакӀ лагьана кӀанзавайди гьа, им аманат я, им гъибет туш гьа, стха, лагьана кӀанзавайди, вун эмин хьана кӀанзава, вавай меслят къачузватӀа. Са сефер Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام са дишегьлиди атана хабар кьур тир: يا رسول الله, зун флан касдиз, флан касдиз, флан касдиз кӀанзава, низ фида? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайди я: флан кас ихьтинди я, муькуьди ахьтинди я, пуд лагьайди тӀвар кьуна, гьадаз вач лагьайди я.